Анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар хаххалыыр сеткалары оҥоруу салҕанар. Бу күннэргэ Таатта дьоно-сэргэтэ нэһилиэктэринэн бу хамсааһыҥҥа кыттыһар. Ытык Күөл түөлбэлэрэ Сарыал культурнай киин көҕүлээһининэн номнуо үһүс сеткаларын түмүктээтилэр. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга өйөбүл буоларга улуус хас биирдии олохтооҕо кыттыһар. Күһүҥҥү кэмҥэ сөп түбэһиннэрэн хаххалыыр сеткаҕа барсар таҥаһы, сүүрбэлии миэтэрэ илими улуустааҕы анал тэрилтэ куораттан атыылаһан аҕалан нэһилиэктэргэ түҥэтэн турар. Ытык Күөл олохтоохторо нэһилиэк дьаһалтатын дьиэтигэр түмсэн үлэлээбиттэрэ хас да хонно. Биһи бу барытын мерканан оҥоробут. 11 сантиметра биһи барытын маннык быһан бэлэмнээн иһэбит. Ол онно кыргыттар эмиэ сарбынньахтарын үчүгэй баайтык оҥороллор. Онно сеткаҕа барыта харахтарынан көрөннөр линия курдук ыытан иһэллэр. Быһырыыга атын дьүһүннээх таҥаһы талбыккыт. Ханна дьүһүннээх? Маҕаны кытта сиэрэй диэтилэр. Таҥаһы барытын биэрэллэр. Онно биһи барытын бэлэмнээн оҥорон иһэбит. Сарыал култуура киинэ маннык үлэҕэ өрүү көхтөөх, бэйэтин тус холобурунан олохтоохтору көҕүлүүр. Быйыл былаана бу Сарыал култуура киинин үлэһиттэрин кытары түөлбэ, биһиги нэһилиэкпит биэс түөлбэтэ, кинилэр салайааччылара, кинилэр олохтоохторо буоламмыт, холбоһуктаах дьэ бу икки сеткабытын бүгүн баайа турабыт, аны өссө биир сетканы оҥоруохтаахпыт. Онно дьэ бу биһи бэйэбит биир дойдулаахтарбытыгар, кинилэр харысхаллаах буолалларыгар уонна этэҥҥэ төннөн кэлэллэригэр кылааппытын киллэрэбит. Кыргыттар туттуулара-хаптыылара түргэн, көмөҕө кэлбит дьоҥҥо сүбэлээн-амалаан биэрэллэр, хайдах бэрээдэктээн баайары үөрэтэллэр. Онон үлэни аттаран, тиһиктээн оҥорор буоланнар, көдьүүһэ да үгүс. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.